Ирон кӕфтыты ансамбль «Юность» рамбылдта Гран-при ӕппӕтадӕмон фестивалы «Звездная волна», зӕгъгӕ. Ӕркаст уыди Хъырымы 18-ӕй 25 июльмӕ. Архайдтой дзы ӕгас Уӕрӕсейы сфӕлдыстадон къордтӕ. Цӕгат Ирыстонӕй минӕвӕрттӕ уыдысты Заводы хъӕуы культурӕйы хӕдзары кусджытӕ. Сӕ арӕхстдзинад дзы адӕмы рӕгъмӕ рахастой кафджыты ӕмӕ доулистты къордтӕ. Сӕ архайджытӕ стырӕй-чысылӕй ерыстӕм кӕй афтыдысты, уымӕй сцымыдис сты. Сӕ разамонджытӕ та сӕ уӕлдай сӕрыстыр сты ныр. Куыд сӕ разамонӕг, ӕз сывӕллӕттӕй баззадтӕн тынг райгондӕй, сӕхи тынг бацӕттӕ кодтой, тынг бакуыстой сӕхиуыл, ӕмӕ нын жюри уыцы гран-при кӕй саккаг кодта. Стыр бузныг зӕгъын мӕ сывӕллӕттӕн, сӕ ныййарджытӕн, ахӕм хъӕбултӕ нын кӕй ӕрбакодтой ӕмӕ сыл кӕй кусӕм, ууыл. Нӕ зӕрды ис, нӕ зӕрды бирӕ пълӕнттӕ ис нырма. Фӕззӕджы хъавӕм ацӕуынмӕ Санкт-Петербургмӕ.